mazulo pano ndikukalankhula ndi chipani china chake ndachita kwayimbira kodi inu aliyense apita paika mitu yathu ikugwira ndiye nakuti ayi choose ndikubwera. Oh, what's up, beautiful people? Welcome back to the YouTube channel. Malawi and cameras. Pena tu ukakhala pe ndikumamvera speech ya Manganya. Pena mako umazaganiza ngati kuti amwena nkutheka mkulu ameneyo ali serious. Akwanena zoonadi. Chifukwa point imene wabweretsa pakadali pano ndi point yonena kuti it's like choyambirira pali zinthu ziwiri. Komabe still since anthu makamaka Manganya analuza hope makamaka anthu mwina kumunena kuti mwakuti komano sometime maybe let's just look at the bigger picture. Tiyang'ane za picture ikulu kwambiri nkhani yokhuza ndi Manganya. Point yanganena kuti one akudzudzula kwambiri mchitidwe wakuba muboma, mchitidwe wakuba komanso iye akuti sangachitepo kanthu. Komano move imene akubwera naye pano pa ndina kuti akuti ukafuna ayankhule ndi chipani chotsutsa chachikulu china chake kuti bwanji angosonkherana, bwanji ayende limodzi ndi chipani chimene chocho, right? Nde I don't know kachikhala chipani chanji koma kuti chipani chinthu chotsutsa chachikulu. Nde zipani zimene tingaona kuti mwina make zotsutsa zimene zikumveka fungo chanchane ndi zipani zake ziwiritu zimene zingakhale zoti at least zamayina. Poyambirira pa number 1 tili ndi DPP, pa number 2 tili ndi UTM. Alright? That means ngati angapite ku chipani chotsutsa chachikulu chiwenera kukhala mwa chimodzi mwa ziwirizi, DPP kapena UTM. Komano kodi itokhala pakati pa DPP ndi UTM atha kupita kuti one tiona kuti zoti ku UTM kutokhalako mavuto kwambiri kuti apiteko. Mukudziwa kale kuti akuti anachita kunthamangitsa kumene kuja pamaliro paja naza yankhulanso pamaliro ake kuti anthamangitsawo ndi actually kumaso zokangana zinachuluka kwambiri pa nkhani yokhuza ndi iyeyo ndi UTM. Nde pali ma chances ali very less, ndi ochepa ma chances. Komano ku DPP ndi umene kuli ngati at least tikupenekera, right? Tikupenekera ngasimenenga ndi mmene watchulira kuti zipani zikuluzikulu nde kutokhala ku DPP. Komano yeah, unfortunately ku DPP ko kumabwera a vice president aranyimira ku DPP akuti yayi akuti amene ndo abodza kwambiri chifukwa nayenso ali momwemo. Komano anyway izo ndizoti nzongochitika chabe. Komano I think we should now start thinking out of box. Maybe we should try, ngati Malawians, we should try to understand Manganya a little bit, because this guy is trying, is trying to buy our trust, like is trying to see everyone thinks kuti alisaganiza kuti Manganya ndi wa MCP, alisaganiza yoncho. Komano I don't know, komano pano pa move imene next move imene akubana naye panoyi inuyo maganizano ndodani oti mpakana yeye ndithu afuna atenge chipani chake chiphatikizana ndi chipani cha opposition kuti alimbane kugwetsa MCP. Move imene I think ndi imene ingagule trust ya Malawi kuti kumali munthu kuti ali serious. Ngasi mukudziwa akati Malawi akuganiza kuti achita kuntuma munthu kuti ase iwe kuti tabanga zakuti anyway guys, thank you so much. Tell us what you think about this guy. Malawi and cameras. Akamapanga zopusa mboma pali zinthu ziwiri, wachosa ntchito wa manga. Tsopano anthu akuba sakumangidwa dziko lingayende iyayi silingayende mpang'onong'ono pomwe. Ndifuna ndikusimikizirani pano unena kuti nkhani ya mafuta ikuvutayi nthawi zinatu Mulungu akakwiya trouser lomengeramba imagwa, trouser lomengeramba imagwa.
ngani ya mafuta a president anapanga bwino koma anthu osaopa kumafuta ako uyu wapita mboma muli anthu amene akuyendesa boma lija amene sanalumbirire kuti ni ma president. Chifukwa chani? Amaziona kuti ifeyo a president timaziwana nawo, ifeyo ndi achipani chakuti mwafusa nkhani zokuza na 500 million, half million ya mwana zimene zichalemba sine iyayi. Ndiye musandifunse zolemba za ini yache. Zimene zozo mukafuseko mweko. Komano kungodabwa kokha. Munthu mata kudabwa atu. Inu mwadabwa kuti nanga mwanayo akamwalira. Koma funso nkumanena kuti nanga poti boma limasintha. Mukazati inuyo mwachokapo. Ndalama zija azapereke ni ndani. Chifukwa boma lilalo zanena kuti ife tuiziyayi. Pamenepo ngani ina imene iliyopweteka chatenga ndi chikundizunza ichi ndachinyamula kalekale chingondilemera. Ngani ndionena kuti dziko la Malawi kuti liyende bwino anthu wache ndi inuyo. Siku lokavota mukavote mwanzeru kula pano ngati munthu amene azapikisane nawo pampando wa president. Mazulo pano ndikulankhula ndi chipani china chake nachita kwa imbira kodi inu aliyense apita paika mitu yathu ikugwira ndiye nakuti ayi chuzi ndikubwera ndatibwera mawa ndikukumana ndi president wina wa chipani chachikulu kukambirana. Chikumvana iti ngani nditha kumaka kabila ineyo ndifuna ndikale president pa 16 ipo ineyo safikapo. Ngani ya ikulu isakale ya Michael Usi, ngani ya ikulu ikale mavuto mati mkakala nyumbamo mmavutika. Tikamati pakomo panu ndiye moyo wanu. Aliyense wali hapa akafika kwao ngati ulibe bulangete zikaoneka kuti komweko, ulibe chakudya zikaoneka kuti komweko. Ndiye ndikofunika utenga wa ukulu ndikupempha onse amene akupikisana kunena kuti uziyeze weka. Uli ndi anthu mwalira talira nthawi yayitali ndi umphawi. Mwana akamalira akulira mwana umatha kubwera ndi switi tonthola iya tonthola kutenga switi panga kumika switi nkamwa mwana matani. Sopano munthu wankulu wa ndevu zache akulira iyo utenge switi kuti panga asekula kukamwa. Sopano lero mwazunzika nthawi yayitali mwalira ndi umphawi chisango chasala pang'ono ndi andale akubwera ndi ka 15,000 ka t-shirt ali pangani inu pali nzeru. Nthawi ino ndiyoti mukavote mwanzeru. Nkhani ina fetereza ine ndili komweko achakwera ananena dizona tifuna fetereza mugule nthawi yake yokwanira. Osamunamizira munthu silingana mizire a president ifati ndikuendera mbali ya ukuyo akuendera ukuku ayi chilungamo kumanena zoona. Chifukwa kumunamizira munthu Mulungu azakulanga. Anasimikizika ndipo anatisankha ine ngati state minister responsible for public service delivery. Fetereza achitike. Ogula fetereza ako amayo ngondo. Kuli anthu koka kula fetereza kukupezeka anthu amene sanayina akula fetereza ali komweko. Mbava ndikamati mboma muli mbava. Ndinakamati nthawi ina yake akundipanga interview Wanda Msisha. Ndinanena kalekale kunena kuti mboma muli mbuzi. Ndinati mboma muli mbuzi. Anthu iya wanina bwanji ndati ayi asali mbuzi yo isamukuze. Iwoto ali mboma tu mafuto sewa nchifuka cha UTM imene li mboma yo.
limodzi ndachakwerawo asabwere kuno kuti adzachinyengese iyayi. Iwo sali kunja kwa boma. A Vice President Chilima anali mbomamo, anali mu kabinetimo. Amapereka nzeru zawo, amapereka kumaumbana wa bomalo, lero asatawe, asatinyengese. Iwo ndamodza bomalo. Iwo ndamodza kulephera kwa bomalo. Ndiye tieni tikavote mwazeru kunena kuti chitukuko